I'm sorry. Ndakwiyage sireye. Look, babe, akuri mu biki wewe? Ukugishaka kugerageza kumura amafuti yanjye. Umwaka umwe gusa tumaranye ngaho. Umaze kuzanira ko abana bangahe? Akuri kahise kanje. Ugerageza gushaka kumfatira nabi mu giti nyine mu buzima mba ndimwe, okay? Akasi wowe gutuma kumuzana abana ngaho. Kingeze ibintu ko tinda gukunda. Iyo menya twari kubana. Ndico kiri cyatumye kumenya. Bebe, akuraje basubireje. Ukamugeza saraga. Chintu ndakukunda kandi nakwita mu rwego ruri hejuru nuko. Ego, urukundo nkunda nuko uravuga. Ko kunzanira ivyaduka byose byabo. Imukobwa mana nangorera ubwonko. Je numva umenga sinzi ingene no mugira. None wowe kuva ryari namye ndakubwira uwo mwana mutware kwasi. Ntagira se. Wamuvyaye ku giti. Meve ndungi ku mwana wanje kwasa kingana kurya reka ntaragera egra cyubwenge wa mukobwa uko yamujyanye iyo mwana ntarezwe inzashika ikintu cyamaze kuba ukabona kirabaye ugira umutima wo kucakira kukibamwo no kwiha amahoro. Mwana wanje ntabwo ari byaduka sije kugereje kwita abana wanje ko ari byaduka bishize gusubira ko nakindi cyaduka kandi navuze ni ciyo nasabye imbabazi I'm sorry ni amakosa yanjye Umaze kuzana abana bangahe nagusanganya umwana umwe sibyo umbwiye ati ngufashe ngo ujye abayisanganya ubu naho baranzaniye kunda umwana ubu na mu myaka 5 wo tuzogira abana bangahe mu myaka 5 be impamvu nigeze ndabikubwira kare bari nari mfise ubwoko kuzo gutakaza humva Kima nigeze ndikubwira ngo be mufise abana bangana kunuko because I love you bari ina umwene gutakaza mu buzima bwanje hako nyina amaze gusaba imbabazi kandi kindi naco bigomba kumenya niba nese bo kubana nawo kubera ko nzi neza yuko umugore utaho sije ntabwo ufise ubwiza gusa bwo wanza ngo nuko kumutima urabufise imumye nize nize shiti y'abana wanje baje nganya baba batekanye kunda vyizera 100% baby nagusompa yani chaduka chamukase ngo kugiye twatubibora mu filme be please kiza kunarora ndagutahura nenda kubwira ati aha ngasi mwirerero be look ikina marasi yanjye sije none ngire gute ushaka ndayihakana no ushaka ndayihakana iyo menya je twari kubana na wewe ushaka ndayihakana marasi yanjye ushaka ndayihakana marasi yanjye babaye bangahe I'm sorry babaye bangahe babarira nyene nuko ugenda wavyo unashika ugasanga na wowe uriwe abana bawe barizwe n'undi muntu utagihara kari kingezi niyo mu munsi gukora nawe kuze rero kufisa umutima mwiza kandi ko nizo gutahuba kandi kufisa urukundo rwinshi wo kubacaguriza abana bato ukabariza uburere bwiza akasi wahari nahise mo kubana nawe I'm sorry Sabe Nini nzokwiha tuguno kose nyine mbashe kuvuga uko ngero nkeneye hako duturi ndakumva ndakubwiye ikintu kimwe utazi rero nyimba ushaka yuko twaguma tubana uko urugo rushaka ruhagarara ntabwo uri umuhungu umwe ga gusa muri Bujumbura nzima yaho no gura umugabo ubwo umugendo uto uzana abana ninde yaguhenze je ko nzorera ivyera n'ivyaduka byose uzana ntabwo bizaduka nyene si hanze Kima kuvuga ko bana mwanje ari byaduka bise ko nje nyine ko na gente cyaduka nakamera ko guma muri inzu yawe Kibondo tujya dore ko mbona ari twiza ni dutoto oyama ivyo sivyo biragena gwa ko hirya yejo ivyo sivyo bindi batubandukanira cagihe nakubwira
bana washaje imyaka ndinyegetswa nibyo kibondo shaje gusa ariko ma je nawe ndiko ndatwenga je umutima wanje wuzuye umubabaro nakana wasanze ngaho utamenyereye urakabona kajya kana nakunyene bari kukanzanira hirya yejo none ga mama ego mutubwira ati ngo niko zubakwa ngo twihangane urabizi je umugabo wanje akinwa yambwira ko afise umwana umwe tukibana gusa inyuma y'amezi 3 banzani wundi umwana ubu nabizi kwanje ko mfise umwana w'amezi 7 ga muvyeyi wowe urabona yuko jewe no kwihanganira ko ibi bintu oya kibondo ikintu cyambere no kubwira yuko no kwihangana kubaka ni gufata ukagereka kurindi sinoguha impanuro ngo fata ibintu pakire ugaruke muhiri wanje nakurungitse kubaka ibi byose byihanganira ko utihanganye nta kintu cyovamo ikiza numva yuko gusa ego nubwo kandi afise kosa kuba ari muri kugira ibintu nk'ivyo vraiment ariko byose byihanganire kubera ko muri abo bose umva ko ari marazana abana nta mama ari marazana ikiza ko ari marabazana ari kwikingira ingorane z'uko basi yasuye muri abagore kandi hanze erega mama bitanguruko uno musazana abana sivyo ejo nahazoshazana naba abagore bose bamubaza erega kujya bazana abana ejo naba abagore bose badoca baza ngabaze gutera induru nga ma nukuri nivyagumuko je sinokomeza kubakira kuri ibi bintu je ndacari muto nukuri umwana gusa umwe nawe nyene afise w'amezi jewe nivyagumuko je nukuri sinopfa nubatse zofuma subira muhira nicari na mugabo nzobura oya kibondo guhanura nk'umuvyeyi wawe nanje ntinyumvira sije nako vyara tenyenya kandi ibyo byose uri kuvuga ifatanye no gusenga ugiye gusengera umutware wawe erega imana irahindura ikindi nacyo mwana bajya abana bafate nk'abana bawe nta wundi muvyeyi bazobabona atari wowe ngo bivuga ngo kwaho kana mwana wanje mw'imyaka tugezemo nta muvyeyi cyangwa umumama we yubatse cyaho kana ngasubira iwabo ikiri kibaho mwana nubakira ugume kibondo sinoguhanura ngo wahukane mwana okay ma byari ibyo sorry nakwicishije amajambo ndakuzimana iki kwanza nene ubizi ndabizi ko kudasitwa sare kandayitsa si kibondo Blessing! Hey! Blessing! Blessing ari hehe? Blessing ari hehe? Hironeze? Yani mwini jitse kubona Blessing bisa nk'umengo umunsi wose wambanye muri kuko ndamukumbeje ya Blessing mwenye ndamuhaginze ntiyabashe kumenya na benise Blessing ari hehe Blessing? Ndakubaze she mubana bose ubona ngaba banga mu nzu ubona ko muhamagara Blessing hauna sons. Come on baby. Blessing aracari mushasha gana mbise ko tumumenyeze jitse kugira ngo tuba abashe kumva nyene ko atekanye kwe kutamaga bage banda ba abandi bana barahari bari ibari mune arahari bari ibari yaiva arahari bari none Blessing yacejo mwabise ko jitse ko tumubavi kugira ngo nyene tukomeze kumurinda nyene kuva ko yane yigunze bikini nyene heko akeneye abavyeyi bose barakeneye papa akeneye na mama kuri n'umwanya nikibazo kine nanje nakubwiye ati nusubire kumena amatwi ngiye ngo Blessing kume ngufise inzigo kandi ubise nk'ume ngo ushobora kuba ufise n'ikibazo ugomba kuba ufise n'inzigo ya danje ako ukigaza nyene kwinyorobekako hari umunsi uzobasanga nagiye no ku kazi nkagaruka ngasanga wamereje abana basoma imisi maze ndera abana bawe ubu nubona yuko bakorera ikibi ariko abagabo bakore muri nashima ubagezaho yuko umbwiye ko je no wafise inzigo y'abana bawe no kurunda kurera ibyana byawe by'ibinyandaro kuri hari ukazana nga muri be ututabana banje ibinyendaro okay ko ibinyendaro bibari baba bari abana baba badafise abapapa kandi abo nyine ntabwo biba bisobane ko ari ibinyendaro bari kuko umwana ntabwo abagomba guhogwa amafuti y'abavyeyi biwe babahimbira okay
wenda ushumugufu mutukaje ko ndimbwa umuke ko ndumuhimbira ko bari reka gutuka abana atacana kimwe bigezeho kuko umwana ntabwo yigeragira uruhare na rumwe mu kubaho kwiwe kuko umwana we nta kintu kimwe ababizimu wenda fu munuka je ko ndimbwa nuka ko ndikinyendaro nuka ndikigugu be fu mama gaje kijuju mama garimbwa mama gari kinyendaro ariko apana kubiyamagara abana atanahamwe biho bahuriye navyo okay reka sinavyanse sheri nase yuko nuzoka muvuga ati ngo blessing kubera iki basi ameze neza yiriwe neza Yo, blessing, baby! Blessing, baby! Yo, what's up? What's up? What's up? Zimwe zari zangwiranye nanje ndavumbika ntumbaze je kumesa uburyo simfa kumesa ntabonye impuzu zigwiri nashaka ko vyakunaniye kuzana umukozi narakubwira utumwe ko umukozi uranga umukozi wiki amara bo muha nanje nzoyake we nushaka ko tuja ku kabenzi reka nta kabenzi kumbura eko shaha ubwo mbere muna misi wa Kenya reka ari crise imwe mbi ubukene ntubona wewe amakuru y'abana muhira sheri na kabebe ko agasize utakanzaniye nze gukaramutsa ndakubwira ikintu kimwe utega amakuru nukuri uribuka neza yego sheri ko wamyura umugenzi wanje kuva na kera urazi neza ko ujya mugabo wanje igihe aza kundesha ko ari umugenzi wanje wamumanura gusa ubu ndiko ndicuza je cyatumye ujya mugabo tubana ati ko wamunci intege sikuguca intege ariko ubu ndiko ndicuza icyatumye ngenda marujya rumwe ikimbabaje nuko nase kumvira impanuro wamubwira ati ngo ujya muhungu ngo afise amahera ngo aritonda urashobora kuba mu nzu isa neza afise amahera ariko ukayarirana urabizi je ko nikiza hajya yari afise uwundi umwana so ndabizi kandi nje nakubwiye ati ivyo ntacyo vyoba bitwaye ariko wibuke neza nuwibagire inyuma y'amezi 3 bace banzanira undi umwana kandi agira kabiri wiwe ariko nuwirengagize ko Jackie ndondera ambwira ko atawundi umwana afise ambwira ko yemera umwana umwe gusa mbazi cabaye kandi ubu ejo banzaniye undi umwana kandi agira gatatu urumva ko kamara amaze none kweri nka wewe uri nk'umugore mugenzanje ubona je no kwemera kubakira kuri ivyo bintu mbeho mu mwaka umwe gusa tumaranye abamaze gukwiza abana 3 wiwanje akacagira 4 ubona hamwe twomarana indi myaka 2 basi ubona bo cyo babangahe umbiza shenda bwikene shosho ntandagukunda nka kwankira umwana wavyumvise kintu gihari rero wewe komera nutuvuga ngo ndasambuye urugo kwanje ndahevye ivyo nari ndimo urahevye n'imigambi yose uri kuritegereza ugiye gusambura urugo rwawe kubera umwana umwe ajemwe yiyongeyemo ese bireke ego ndavyumva ndabitahura gusa jewe aho ngeze no kuri narusha umwana agira 3 kandi kimbabaje nacuze abo bana bose barakuze ujye wiwanje no wari mutoyi nitsiko je ufite umwana umwe w'amezi 7 ariko abo bana bose ndiko ndakubwira bose barangana gisigura ko yanwaye afise abana 3 erega uri umugore sheri kandi kugira kwizeye akagushira mu rugo akakwandikisha mu komine abandi bagore yabonye ko batari bamukwiriye nta mahirwe bari bafise nkayo nanone rero burata mpamvu yo kwiga umutima cyangwa kwibabaza ihangane sheri mbona nayo n'ibintu bisanzwe
bisanzwe Nibisanzwe none gasha ari inzashika ikintu cyamaze kuba ukabona kirabaye ugira umutima wo kucakira kukibamwo no kwiha amahoro. Nicyo gituma ndakubwira ngo komera birasanzwe. Wowe ugifise amavi yawe n'Imana yawe nta kintu nakimwe kidasanzwe. Cyose biha agaciro umva ubifate nk'akantu karenganye tu birahise. Hajya n'abagabo urazi yuko bagira ubwoba bwo kubwira abagore babo canke uwo bakunda ukuri kuzuye. Bafite ubwoba umutima wabo ntuwemerera ntushoka ubemerera kuko baragirizwa hajya ari nawe umutima uramwagiriza. Ndazi neza ko atihagarara kari karakubwira ati vyabaye. Ariko nyene birinze biba urihangana. Uwiha amahoro umurere cyo kimwe n'abandi bana akure hama wowe agahembo kawe ugahabwa n'Imana tuzigera ugahabwa n'umwana w'umuntu kandi umugabo akazona ukura byitwaramwo neza nano naje guma gwa rukundo gongerekana avuga ati nazanye umugore sinazanye igitabwa gusa umwanya umuco ndamukundira gusa nuko yigarura n'ingoga sinakubwiye abagabo bwabo bariyagiriza gwe baravuga ati none gashaka akundi vyabaye reka nshiririke nce bugufi mugi ikintu tazovumvishe ku bagabo nimbabarira mugabo hajya mbabarira ndazi nta kantu yakuzaniye nta kantu yajazanye yaragwaye n'akantu kutashatse gusa ego gusa ariko yaramaye gusa ariko none aho yareka wowe wiha amahoro sheri iha amahoro ibyo ni ibintu bisanzwe komeza kumusengera gusa Adene nkumbuye akabazerisha. Shana nje niko yanzaniye hewe. Kagabura huko uranganira bro. He mumwe mwimisi murabona ngeke kasifa kavyibusha. None jeho kuki. Nishaka ko nanje mvyibuha. Watanguye umwaka neza. Yataje. Ubona nongana nko kwiwa. Ega yuko biraza bitanguye okewe. Ari we ntavyibona ko kavyibusha. Jese nkivuga ntona ko nanumye. Reka nda utari inkuru wega. Ryari kashize kuri stati. Kumurabona ko umwaka uheze navyibusha. Hewe naratwenze cyane ukareka agasutsukiwe. Nje ni mushaka ko mvyibuha. Yashaje buha bwana turagukora. Erika sifa wubere umeze uko. Wowe ugiye kuvyibuha ucuta forme. Ko no dusanzwe dukuzi ugataye française. Ariko ugavyibuha kazi yako. Nivyo rero basi. Mbe arya musashitse bihasanga. Ujya munsi hari mu ma 23h uko 23h30. Ahubwo rero ugize icunye bukica. Sifu ujya munsi nasanze akana kanje. Amaso yavyimvye karize ababanyi bakize kumbona barantutse ngo ngene ntumwana ngenda mu birodi urumva mana niba tujya munsi nukuri muhiraho baze kunyica nukuri kw'Imana ndabarahiye uyu mukobwa mana nangorera ubwonko je numva umenga sinzi ingene no mugira none wowe kuva ryari namye ndakubwira uwo mwana mutware kwasi ntagira se wamuvyaye ku giti akoyiga none umwana wawe arangana n'umwana wanje meve ndungi ku mwana wanje kwasa kingana kurya reka ntaragera egra cyubwenge wa mukobwa uko yamujyanye iyo mwana ntarezwe kandi arabayeho rega kurya ugiye ndabayeho niko nuwe yoba